Ачасен ҫуллахи канӑвне хӑрушлӑхсӑр йӗркелесси, шкулсене хӳтӗлесси, интернет урлӑ улталанӑ тӗслӗхсене чакарасси. Ҫак тата ытти ҫивӗч ыйтӑва Чӑваш Республикинчи Шалти ӗҫсен министерстви ҫумӗнчи общество канашӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхи 4 уйӑхра ҫул ҫитмен ачасем 83 хут саккуна пӑснине тупса палӑртнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен сахалтарах пулин те лӑпланса ларма юрамасть. Пӗве кӗменнисем саккуна пӑснӑ тӗслӗхсен пысӑк пайӗ Чӑваш Ен тӗп хулинче. Ачасем ҫынсен пурлӑхне хапсӑнаҫҫӗ, пысӑк суту-илӳ комплексӗсенче тӗрлӗ тавар вӑрлаҫҫӗ, наркотиксемпе алхасаҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра ачасем ҫемьерен тухса каяс ыйту ҫивӗчленет. Чи хӑрушши – ҫак утӑма вӗсем ҫине-ҫинех тӑваҫҫӗ. Сӑмахран, Шупашкар хулинчи ҫамрӑк 5 хутчен килӗнчен тухса тарнӑ. Ку енӗпе тӗплӗнрех ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ ларура. Лагерьсенче канма май килмен ачасем валли футбол турнирӗ, ӑсталӑх лаҫҫисем, экскурсисем йӗркелеме палӑртаҫҫӗ.